E 26 tau te kaumātua o te tono i kōkirihia ai hei tiaki i ngā mana me ngā tapu o ngā taonga tuku iho a te Māori. Nō te tau 2011 ka puta te pūrongo a te Rōpū Whakamana i te Tiriti mō taua tono. Engari ehara i te mea kua pīataata mai te māramatanga me pēhea te tiaki i ngā taonga Māori i ngā āinga hao nui o te wā. Mōhio tonu tātou, he maha ngā āhuatanga o ngā taonga Māori, arā, ko te reo tētahi, ko ngā toi, ko ngā rākau o te wao, ko ngā rongoā, ko ngā aha atu, ko ngā aha atu. Anei rā te pūrongo a Edena Smith i te hui nui e tū ana ki Whakatū i tēnei wā, hei aha, hei wānanga, he aha te taonga, me pēhea hoki te tāwharau i te mana o te taonga. Ko ngā Minita o te Kāwanatanga ngā māngai tuatahi o te rā. Hei tā Minita Mahuta, he take whakahirahira tēnei mā ngāi Māori me te Karauna. Quite simply, we can do better, we must do better. Kua tae ki te wā me āta whakaarohia ka pēwhea te haere tōtika a Māori mā me te Kāwanatanga i roto i ngā āhuatanga o nāianei. Engari hei tā ētahi atu, neke atu i te 25 tau kua hipa, ā, kāore anō kia kite he kaupapa hei whakahaumaru i ngā taonga Māori. The government does have a lot of catching up to do, I think, on the whole issue of Māori intellectual property. Um, they have been stuck within the sort of rights framework that they look at those things rather than trying to understand that there may be a different tikanga way of looking at how to look after our taonga and so on. Hei tā te mātanga ture nei, i roto i ngā tau maha, kei te raweketia tonutia ngā taonga Māori i tāwāhi, kua hōha katoa ngā iwi. But I think our people have always been willing to share and sometimes there's a very thin line between sharing and someone else taking. Mō ngā uri a ngā kaikōkiri i te kerēme Y262, me whakatū te kāwanatanga i tētahi rōpū kia anga whakamua ai te kaupapa nei. If we're able to be part of that conversation and or start that conversation to develop policy that informs legislation and informs um, how uh, government agencies engage with Māori, I think that that's got to be good for all of New Zealanders. Nā te mea, e ai ki tērā kōrero tuku iho, kei runga te kōrero, kei raro te rahurahu. Irana Smith, Te Karere.